Puk, puk. W pokoju mym tylko ja. Mały piecyk kaflowy, na którym wypiekam swoje wciąż surowe wiersze. Nie ma w nim nic poza dwiema parami ścian i tego, co powyżej. Taki oto pokoik. Ale przynajmniej nie jestem sam. Przynajmniej mam te kruche, bo kruche, ale zawsze wiersze. Przynajmniej są ciche, przynajmniej są ciepłe, choć wcale być nie powinny. Czasami boję się cokolwiek napisać. Szczególnie wtedy, gdy wiem, że wiersz będzie silniejszy ode mnie. Czasami boję się cokolwiek pomyśleć. Nawet wtedy, gdy jestem sam. Gdyż bohaterzy moich myśli są sadystami. Czasami boję się cokolwiek powiedzieć. W gruncie rzeczy jestem dobrym człowiekiem. Ale mój język nie jednemu podrażnia gardło. Wiersz na zła noc. Teraz śpi. Nie sprawdzi zadania domowego. Nie opowie bajki na dobranoc. Nie odbierze ze szkoły. Teraz śni. Nie wyjaśni, czemu jest tak, a nie inaczej. Nie każe mi chodzić do kościoła. Nie pokaże, co jest dobre, a co złe. Teraz nie ma go i kto? Opowie mi, jak poznał moją mamę. Nauczył mnie radzić sobie z tym, że go nie ma. W poezji szeregach nieznanych. Nadeszła nowa era. Przebaczenia. Choć blizny wciąż jeszcze krwawią, musimy oddać pokłon za nią. My nikomu niepotrzebni, żołnierze naszej ojczyzny, Hadesu, jesteśmy jej oddani, jej wierni. Z Cerberem wybłoniałym na czele brniemy, kalecy jak świt nad Rubikonem. Bez broni, lecz na śmierć od zawsze gotowi. I choćby wróg zasłonił nam haniebne oczy, my przyjdziemy, przejdziemy, wrócimy. Choćby martwi, to po kres żywi. Bo tam, gdzie ogród moich myśli rośnie, tam kwiat orchidei, wspomnienie minionej jesieni, taki stygmat na mym sercu, wspomnienie radosne. Bo czymże jest wieczność bez tej jednej chwili, bez itaki przed oczyma mymi? Czymże jest życie na tej wzgardzonej ziemi? Jeśli nie ona, to kto moje życie odmieni? W tej chwili jesteśmy razem. Nocą rodzimy wspólne sny. Błysk oczu łączy nas razem. Łączą nas również wspólne łzy. Noc nam teraz światła zgasiła. Tlą się przymrużone świece dwie. Z pokorą odkrywamy swe ciała, a czas ułożony tak szybko mknie. Minął wieczór i noc też minęła. Bukiet kwiatów w nim cichy szept. Noc nam tak wiele pozostawiła. Namiętny pocałunek, znaczący gest. W poczekalni. Mój dzień jest smutny, smutniejszy niż zwykle. Słońce jakieś blade i ptaki są złowrogie. Wszystko, nawet chmury, jak nawet pochmurne niebo, tęczówek twoich oczu szarością zalane, pustym nagle i niechcianym się czuję. Bez twojej dłoni, w dłoni mej, bez ciepła warg splecionych ze sobą, zwyczajnie przeźroczystym się sobie zdaje. Obłokiem mgły w mglistym półmroku, co tylko nadzieją nikłą szepce do ucha, tęsknotę tak dziś boleśnie niewysłowioną. Ostatni wiersz. Femme fatale. Proszę,
Zatrzymaj się jeszcze w mych ramionach. Nie proszę o nic więcej, jak o drgnienie wskazówki już od dawna niełaskawego mi zegara. Ty, której imię cicho szepczę podczas snu, nie odpychaj mojej dłoni, która włada kluczyma stoma. Do erotyzmu pałacu wtargnie się przez usta, przez ust rozchylone wrota. Najmilsza memu sercu maru niemieniona, zjawa najsłodsza spośród nocnych fantazji. Owładnij mną, owładnij. Owładnij pokres różowego oceanu i pchnij, rozerwij, wtargnij w serce moje. Dłoń mnie wyłuskaj, drżące i niewinne imię. Całuj, wzdychaj, pragnij, nie pozostawiaj letniego, bo zginę. Gwiazdo moich myśli, północy mych westchnień, przywłaszcz sobie bielą ud moje jeszcze wstydliwe myśli. Otul łydką usta poety, piszącego na twojej piersi poematy. Nie gardź mną, nie szukaj innej przystani. Nie myśl, że nie pragnę, że umieram za nic. Bo w ustach twoich moje imię nieśmiertelną rozkosz poznaję. Czekam, słyszę, czuję szelest twoich stóp. Ja czekam. Dziękuję.